Biologit aamaarlutik mianersoqqusipput. Avannaanimi qalerallit 120 centimeterisut angissusillit ukiut 20-t matuma siorna pisarineqartaraluartut ullumikkut 35 aamma 50 centimeterisut angitigisut pisarineqartarneri qaleralippassuarnik sivisuallaamik aalisarsimanerup takussutissarigaa taakkua oqaatigaat. Hvis man for eksempel sænkede fiskeriet med Assersuutigalugu aalisarneq 40 procentimik apparaanni ukiualuit qaangiuppata aalisakkat anginerulersut naammattoorneqarnerulersinnaagaluarput. Nalunaaqutaq imaalereermat TV-kkut nutaarsiassiinissamut piffissanngorpoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput nutaarsiassallu allat tikitsinnagit allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Sisimiuni angut utoqqaq aporneqarnermi kingorna toquvoq. Angut lastbiilinit Ane Sofiap aqqutaani arriitsumik kinguporsortumit ippassaq pingasunngornermi nalunaaqutaq 14.14 aporneqarpoq. Akunnerullu aappaata affaata kingorna anerningerluni. Kalaallit Nunaanni Politiit KNR-imut taama paasissutissiipput. Lastbiilinik aquttoq taama pisoqarnerani mianersualliorluni toqutsisutut pasineqartoq pigaartut pisortaat Annette Ostenfeld KNR-imut oqarpoq. Kujataani kuultisiorfiup nalunap ammaqqinnissaa alloriaqqiffigineqarpoq. Kuultisiorfitoqqammi ammaqqinnissaanut piareersarluni qaartiterutissanut toqqorsivimmik Suliffeqarfik Nalunaq A/S januaarimiilli pilersitsivoq. Nalunami kuultisiorfik isertitatigut angusarisat matussusiisinnaanngimmata 2013-imi matuneqarpoq. Suliffeqarfik akuersissutinik pingaarutilinnik marlunnik Naalakkersuisunit pissarsiaqareerpoq. Taakkulu tassaapput kuultisiorfiup avatangiisinut sunniutigisassaanut aamma inuiaqatigiinnut sunniutigisassaanut nalilersuinerit. Kuultisiorfiup ammaqqinnissaa piviusunngussasoq aatsitassarsiornermut naalakkersuisup Naaja Nathanielsenip neriuutigaa. Naatsorsuutigikannereerparput suliniut suli ineriartortuassasoq. Tassami suliniutaareersumik ammaaqqinneruvoq. Taamaattumik piareersaataareersut ilisimasallu piareeqqareerput. Suliniullu sukkangaatsiartumik ingerlaqqissinnaasoraarput. Naaja Nathanielsen taama oqarpoq. Inatsisartunut kingullermik qinersinermi Siumut sinnerlugu sassartoq taaguunneqangaatsiartorlu Qarsoq Høegh-Dam Siumumit maajimi tunuareerluni Naleqqami maanna atorfinippoq. Naleqqamulli ilaasortanngornani inuttaata KNR-imut oqaatigaa ilaasortanngorniarnerlunilu oqaatigiumanagu. Atorfik Qarsoq Høegh-Damimut nutaajunngilaq, taassumami Naleqqap allaffiani kaffimik sumut aallissanerluni nalunngilaa. Partii, Partii Naleqqamik taaguuteqarallarmat 2018-imi 2019-imilu politikkikkut siunnersortaareernikuugami. Tassa neqeroorfigitinnikuullunga kaffissoqatigeereernerani atorfinikkama Qarsoq Høegh-Dam KNR-imut taama oqarpoq. Taanna Inatsisartunut 2021-mi qinersisoqarmat 796-inik taaguunneqarpoq. Aslak Vilhelm Jensenimit, Erik Jensenimit aamma Kim Kielsenimit taaguunnikinnerulaaginnarluni. Sinerissap qanittuani Upernavimmi Uummannami Qeqertarsuullu Tunuani qalerallit ukiut siuliinut sanilliullugit ikinnerulerlutillu minnerulerput. Taamaammat Pinngortitaleriffiup tamanna aaliangissagaluaruniuk sinerissap qanittuani sumiiffinni taakkunani qaleralinniarneq annertuumik appartinneqartariaqaraluarsoraa. Diskobugten for Avannaani kangerlunni qalerallit 120 centimeterisut angissusillit ukiut 20-t matuma siorna pisarineqartarput. Ullumikkulli 35 aamma 50 centimeterisut angitigisut pisarineqartarput. Qalerallit ullumikkut taama mikitigineri sivisuallaamik qaleralippassuarnik aalisarsimanerup takussutissaraa. Vi har også rådgivet gennem flere år. Aalisakkat pisarineqartut ikilisinneqarnissaat ukiuni arlalinni siunnersuutigisarparput. Pinngortitaleriffiup paasissutissanik Naalakkersuisunut ukiut tamaasa siunnersuuteqartarput. Qaleralittassallu appartinneqarnissaat Naalakkersuisunut ukiut tamaasa siunnersuutigisarpaat. Sinerissap qanittuani qalerallit Upernaviup Uummannap Qeqertarsuullu Tunuata Kangerluanukartartut immikkuullarissuusut Helle Siegstad nassuiaavoq. De skal gerne komme ind, og så skal de vokse. Kangerluit iluanukariarlutik allisartarput. Pissutsilli ullumikkutut itsillugit aalisakkat alliartorpiaratilluunniit pisarineqartarput. Pissutsillu taamaaneri aalisarnerup killilerallarneratigut mumisinneqarsinnaanerarpaa. Hvis man for eksempel sænkede fiskeriet med Assersuutigalugu aalisarneq 40 procentimik apparaanni ukiualuit qaangiuppata aalisakkat anginerulersut naammattoorneqarnerulersinnaagaluarput. Qalerallillu annerulerpata oqimaanerusut pisarineqartalissapput. Det betyder, at man skal fange færre fisk. Taamaalilluni aalisartakkat oqimaassusaat anguniarlugu aalisakkat pisarisartakkat amerlanerutinneqartariaqanngillat. Nunatta Avannaata Kitaani qaleralittassatut Pinngortitaleriffiup Naalakkersuisunut siunnersuutigisartagai marloriaatingajannik qaangerlugit Naalakkersuisut ukiuni kingullerni pisassiissuteqartarput. Pinngortitaleriffiup Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassiissutissatut 5215 tonsit ukioq manna siunnersuutigaat. Naalakkersuisulli marloriaataa sinnerlugu 10.600 tonsinik pisassiipput. Så det er ikke sådan, de forsvinder fuldstændig, men Imaanngilaq aalisakkat nunguissasut. Kisianni sumiiffinni avannarpasinnerusuni allanik aalisagassaqannginnera ajornartorsiutaavoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Kim Kielsen oqaaseqartinniarlugu naalakkersuisoqarfia KNR-imiit attaveqarfigaarput. Pinngortitaleriffiup siunnersuutai qanoq isummersorfigineraat ukiulli siuliini pisassiissutinit appasinnerusumik pisassiiniarnersut ilaatigut apeqqutiginiaraluarparput. Ursula von der Leyen EU-kommissionimi ukiuni tulliuttuni tallimani siulittaasoqqissaaq. EU-parlamentimi ilaasortat amerlanerussuteqartut tamanna ullumi aalajangerpaat. Taasinermi inernerit EU-parlamentimi ilaasortat Strasbourgimi ataatsimiittarfianni saqqummiunneqareersullu politikerit Tysklandimeersoq nuimmasoq 65-inik ukiulik nuannaarpoq. Ursula von der Leyenip EU-kommissionimi aqutsisussat nutaat taamaasilluni aqutsisuuffigilersinnaanngorpai. EU-mi aningaasarsiornerup pitsanngorsarneqarnissaa isumannaallisaaniarnerullu nukittorsarneqarnissaa pingaarnertut suliassaanerarpai. Ursula von der Leyen taasisoqannginnerani oqalugiarami taama erseqqissaassuteqarpoq. Taanna maanna taasinermi 2019-imi taasinermut naleqqiullugu angusarissaarneruvoq. Taamanikkummi amerlanerussusiinissamut qulingiluaannarnik amerlanerusunik taaguunneqarami. Results, the candidate for President of the European Commission proposed by the European Council is therefore elected by the European Parliament. I would like to congratulate Angut una ujarassiornermik soqutigisallit amerlanersaasa ilisarisinnaasajunnaarsivaat. Tassami una ujarassioorit ilisarnaatitoqaa. Ujarassioorillu inuuguni ukioq manna utoqqasaavaranngorpoq. Aatsitassartalinnimmi ujarassiornermut soqutigisalinnut tamanut unammisitsineq ukiut 35-issaanik ukioq manna aaqqissuunneqarami. Ulluni kingullerni nunatta ilarujussuaq aasarilluni silagippoq. Ujaqqerituullu qularnanngilaq aamma tamanna atorluarsimassavaat. Ujaqqerituullumi ujaqqat ilimanaateqarsorisatik aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmut nassiussinnaalereerpaat. Ujarassioorit 2024-mi ajugaasut katillugit akileraarutitaqanngitsunik 100.000 koruuninik akissarsiassaqarput. Taakkunannga ajugaasup 50.000 koruunit pissarsiassaralugit. Ujarassioorit 2024 peqataaffigerusukkukku nassaatit aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmit novembarip aallaqqaataani tiguneqareersimassapput. Unamminermilu peqataaniaraanni nassiussinermi atugassat immersugassarlu allakkerivimmi pissarsiarisinnaavatit. Aqagumut ujarassiulersaaruit silap qanoq innissaa paasisinnaavat. Silassamillu ilimasaaruttassuugut saqqummiunneqassaaq. Aasarissoruttormat aasap unnulaava atorluarisiuk, unnussiorluarisilu.